Ужъёс котькыӵе но пӧртэм лэсьтэмын та аръёс куспын, дыр трос ортчиз ини, о ведь. Вот нырысь ик вераме потэ, гуртъёсын тани ёзэтъёсыз, Удмурт Кенешлэн ёзэтъёсыз кылдылӥзы, юнмазы, котькуд гуртын, шуыны луоз, вань азьветлӥсьёсмы отын, кудъёсыз, ну, оскымон ужало, кудъёсыз котьку но вазисько, кыӵе ке выль ужъёс дэмлало, и вот соосын юн кусып возьыса, ужмы азьланьтӥське. И со дыре ик вераме потэ, тани аръёс ортчо, соиз жаляса верано, пиналъёслэн, удмурт пиналъёслэн, будӥсь пиналъёслэн, вот, удмуртъёсмы ӧжытгес но ӧжытгес луо. Малы ке шуоно, школаосын тани удмурт кылэз уг ик дышето, факультативен тросаз нуо. И вот вераськись удмурт пиналъёсмы, удмурт кылын вераськисьёсыз туж ӧжыт. Соиз туж жаль. Но озьы ке но, котькуд ар, кызьы кылдытӥм, тани нуиськомы, ортчытӥськомы «Шундыберган» шудонэз, кудаз люкасько удмурт пиналъёсмы, удмурт дышетскисьёс. Соослы туж яра, туж кельше, котькуд ар кыӵе ке но аспӧртэмзэ пырто та шудонэз ортчытӥсьёс, дышетӥсьёс. Соин ик осконмы вань, кылэз всё равно дышетозы пиналъёс школаосын но, тани уката ик весь вераськиськом катэз пыртон сярысь, о ведь, элькунамы удмурт кылэз дышетонъя. Малпасько, вот кыӵе ке но азьланез луоз, умоез луоз со пумысен. А со катэз тӥ шонер лыдъяськоды? Шонер лыдъясько, мон ачим но, и мон тодӥсько, что тани Удмурт Кенешысь эшъёсмы но озьы ик малпало, удмурт кылэз одно ик дышетоно школаосын. Удмурт Кенешлы 25 ар тырме бере, о ведь, вань сыӵе бадӟым пумиськонъёс, та лыдпусэз пусъён ӝытъёс, пумиськонъёс ортчозы толсур толэзе. Озьы ке но, тани октябрь толэзе ми котьку но ялӥськом, удмурт культуралы сӥзем толэзь ортчытӥськом, тоже туж пӧртэм, трос тунсыко мероприятиос, ужрадъёс ортчо гуртъёсын. И тани «Ӟардон» газетамы ик малпаськомы сыӵе конкурс, вожвылъяськон ялыны, Удмурт Кенешлы сӥзьыса, ну, ёросмылы пӧртэм юанъёс пыртыны, мед соос луозы, конкурс луоз тунсыко егитъёслы но, мӧйыослы но. Вот сыӵе малпаськомы конкурс ялыны. Удмурт Кенеш огазеяськонмы озьы ик юрттыны тырше шаерчиосмылы, соос трос милям ёросын, пӧртэм гуртъёсын уло, ас мылкыдзыя книгаос гожъяло, ас гуртъёссы сярысь, выжыоссы сярысь. Тани, кылсярысь, туэ потӥз таӵе книгамы, «Лудӟи» нимаське, Василий Петрович Дмитриев, шаерчимы, тодмо шаерчимы гожтӥз ас гуртэз сярысь. Туж тунсыко презентация, ӝыт, пумиськон ортчиз Лудӟи гуртын. Али тодӥсько, ас гуртэз сярысь, Юськи черкогурт сярысь гожтэ книга Пётр Владимирович Давыдов, Юськиысь удмурт кылъя дышетӥсь. Вот малпаськомы, со тоже ӝоген потыны быгатоз, лыдӟисьёс киязы сое кутозы. И вот сыӵе книгаосмы Вуколуд сярысь но, Якшур сярысь кемалась гожтэмын ини, Ожмос сярысь. Ну, вот пӧртэм луэ ини сыӵе гуртъёс сярысь быдэс библиотечка люканы. Та книгаос сярысь. Вот Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз туж юрттыны тыршо, и шумпотӥськомы, таӵе книгаос поттыны быгатӥськом шуыса.